sala vaka oya. Ni keitou cula kece, keitou sa bulabula vinaka tu qo. Ni bula vinaka tale na sema tiko mai, dua tale na iwase ni gauna ni neitou mai veitalanoa tiko yani na mataveiwekani qo. Ka ni marau ni keitou mai veiraici mata tale tiko keitou, keitou mai veirogoci domo tale tiko ga, ka ni marau tale ga, vakavinavinaka vakalevu tiko vei kemuni na dau sema tiko mai ena veisiga, na noda vatavata ni kakaburaki oqo, se na noda vatavata ni veirogoci domo oqo, na Radio Bula Duavata Facebook page. Keitou tiko yani oqo e San Francisco. Ia na ka eda vakavinavinaka tiko kina ena gauna oqo, dua na ka vinaka e rawa niu kaya ni kauta mai na COVID-19 oya, ni rawa ni da sa mai veitalanoa tiko vaqo, vaka ga ni keitou dabe vata tiko ena dua ga na studio, dua ga na vale ni kakaburaki. Ia, e dua e tiko sara tiko mai Viti, dua e tiko mai Santa Rosa, o keirau na tiko e California, 2 na aua, keirau na veiyawaki ni vanua keirau tiko kina. Ia, levu sara na ka e rawa ni da kaya ni ka vinaka e vure mai na kena mai veitauvi tiko na COVID. Bula vinaka, ni bula vinaka na sema tiko mai, keitou kerekere tiko ga ena veisiga mo ni dau wasea tiko yani na veitalanoa, na veika kece keitou dau mai veitalanoataka tiko ena noda sala ni kakaburaki oqo. Vakavinavinaka tale tiko ga ki na kabani rua na nodrau veitokoni, rawa ni mai vakayacori tiko kina na veitalanoa oqo, oya na Vaccinate All 58, ka vaka tale ga kina na Center at Sierra Health Foundation. Nomuni itokani oqo, Una Vunidakua, au na kerei rau na noqu itokani me rau na vakabula tale tiko ga yani vei kemuni. Ia, vinaka vakalevu, bula vinaka. Au sa bula vinaka na marama, drau. Bula, bula, Peni. Drau bula vinaka na marama, drau tiko mai na yasana levu o California. Bula vinaka Tovata. Drau bula, drau bula vinaka. Vinaka Una. Au via vakabula tale tiko ga vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai vuravura eso, vaka tale ga kina vei kemuni mai na noda veidelaniyavu eso. Au kila ni dua tale ga na ka vinaka oya e kauta mai na COVID, se rawa ni da vakavinavinaka kina ni bera mada ga ni qai mai veitauvi tiko na COVID na yabaki sa oti. Qai dau yaco vaqo e dua na ka, da qai sara itaba yani, da sara video yani, na iPad, na iPhone sa yaco sara tu ga e veiteitei mai na koro. E a dua na ka eda rawa ni vakavinavinaka kina ni qai mai kaburaki tiko yani na itukutuku, na veitalanoa vaqo ena vuku ni veiulutaga eso ka gadrevi me yaco sara yani na koro, sa rawarawa tu ga na kena vakadewataki yani na veitukutuku eso. Ni bula, ni bula vinaka. Ia, na bogi keitou a mai veitalanoa tiko vata kei vuniwai Eka Buadromo. Oti ya sa qai, au kila vei kemuni na calata, e rawa ni ni na kunea kevaka o ni vaqaqara sobu ena neitou Facebook page, oya na Radio Bula Duavata Facebook page. Rawa ni ni na kunea kina na neitou a veitalanoa tiko ya kei vuniwai Eka Buadromo. Ka levu sara na ka e mai wasea o koya, levu na ka e sega tu ni da dau vakasamataka. Mai wasea o koya me baleta ga na kena veitauvi tiko oqo na COVID-19. Vakabibi na kena sa tete totolo sara tiko na variant, na Delta variant. Ia, oti ya sa qai sagai tiko me veivakauqeti yani, me da vakauqeti vakalevulevu, me da lako yani da laki cula, vei kemuni na se dredre tiko beka na nomuni vakabauta na icula oqo, se ni rere tiko beka, ia na vuku tiko ni kena mai vakayacori tiko na veitalanoa oqo ena vica na macawa oqo, na kena sagai tiko ga mo ni vakararamataki yani, ni vakauqeti mo ni lako ni lai cula. Baleta o keitou kece na mai veitalanoa tiko, keitou sa cula kece. O sega mada ni kila, Miri, gauna cava ni a cula kina? Na vula o March, na yabaki, this last March. Vula o March. Io, keitou se a cula toka na vula o February. Tou vakamatavuvale. Rupeni, keitou a cula na gauna cava? Se macala e rogoci keirau tiko Rupeni se sega? Oi. Vosota, via leqa vakalailai na misini qo, e tarai koya tale tiko batabata. Au se cula sara na vula, dromu na vula o Me. Ia, noqu imatai ni jab. Vosota, keitou i Viti muri sara tiko yani, ke au na qai cula tale ena 24 ni Okosita me karua ni cula. Sa keimami nanamaki tiko kina, ia. Karua ni cula, ni na rogoca tiko. Karua ni cula, io, karua. 20 tiko na gauna ni neitou cula, ia, keitou a tekivu taudonu se qai lako ga mai na icula sa keitou cula. Na vuna au taroga kina na taro oqo, mo ni na rai mai, ni keitou bulabula vinaka tu, e sega ni dua na ka keitou vakila, vei kemuni na rivariva bi tiko, na vakarogoca tiko na veitalanoa eso me baleta na kena vakadomobula na icula oqo, e ca, e kauta mai na veika vakarerevaki eso. So na mataqali veitalanoa vaka oya, ia keitou via vakacala na veitalanoa vaka oya. Ni keitou cula kece, keitou sa bulabula vinaka tu oqo. Miri, dua na ka o ni a rogoca beka mai na veitalanoa ni kena sa vakayacori tiko na cula, se na kena veitauvi tiko na COVID-19 mai Viti? Me vaka mai o vuniwai na bogi. Io, vinaka Una. Ni bera niu wasea na veika mai vakaraitaka tiko vuniwai na bogi, au via wasea tale ga na noqu a cula. O yau a cula ina J&J. Na ka e maleka kina na J&J ni dua ga na shot, e sega ni rua, e. Ni da cula ina COVID, e sa vakamacalataki kece tu mai na side effects. Ko na tikina e dodonu me da kila, me da vakawilika, me da kila na side effect ko e na yaco vei keda na gauna da cula kina. Dua tale na ka ni eda raica tiko na veivosaki e yaco tiko online. E levu era kauta cake tiko mai eso na side effect ni da wilika, eda kurabui na kena, e sega ni donu na ka era kauta cake tiko mai, e. Ya na vuna e rerevaki tiko kina na noda comment tiko online, ka sega ni dina na veika eda wasea tiko, e sega ni vinaka. O yau na tikina ya, au levu na gauna au dau, you know, I counter misinformation, baleta misinformation e vakadomobula. It can be destructive, na misinformation. Na side effect o yau, na gauna mada ga au cula kina, o yau au rere, na kila ni sa dede da qai cula tale. O yau dua na ka na noqu rere. Ia, na gauna au sa oti kina noqu cula, au sega mada ga ni vakila na kena biu na niu cula. E sega mada ga niu vakila, e sega tale ga ni mosi. Na gauna au sa lako kina i vale, au a namaka tiko se cava na yaco, na side effect. Sega ni dua na ka e yaco vei au na imatai ni siga. Na ikarua ga ni siga, e vaka me kila, I had the chills. Ia na chills qo ka au nanuma ni na lai dede, sega. It just went on just one day. Vei kemuni o ni leqataka tiko na side effect, eda na duidui taucoko, but ena, you know, duidui na yagoda. Au vakabauta ni na duidui na noda vei side effect taucoko, but me da kakua ni rerevaka. Me da nanamaki yani, me da kila, me da yalovinakataka na noda lako yani me da lai cula. Na veika mai wasei tiko na noa, o vuniwai, a vakaraitaka tiko o koya e dua na marama ko e kau yani i valenibula, qai lai leqa i valenibula. Na gauna e kau yani kina i valenibula, a sa tauvimate tiko yani. Tauvimate o koya e COVID. Na gauna e yaco kina i valenibula, lai testaki, qai vakadeitaki ni COVID. Ia, dua na veivosaki na information vata tiko ga ya, au qai, au copy and paste taka yani dua na group page qoka. Sa qai lako mai eso na veivolavolai mai vei ira ko era veiwasei tiko kina. Ni so era tukuna tiko vaqo ka ni lasutaki na itukutuku ya. O koya e sega ni COVID, o koya e tubu ni dra. E so tale mada ga ratou na comment tiko mai, e so era kaya ni ra veiwekani, era tiko vata, era kila na ka e yaco vei koya a kau yani ya. Ia na ka ga au via wasea, era vosa tiko qo ko ira na vuniwai, o ira ko era kila na veika e yaco mai na noda kila o keda. E qai lasa tiko vei au na nodra comment tiko mai, me ra qai tukuna tiko mai na veitukutuku kece ga qoka. Kau vakaraitaka tiko ena noqu comment tiko yani vei ira. Me ra yalovinaka ni kakua ni tukuna tiko mai na itukutuku ni nanuma ni dina baleta sa lai yaco e valenibula. O ira era kila cake na veiqaravi qoka, era sa vosa tiko qoka, era vakacava me dina na veitukutuku ko era kauta cake tiko mai. Na tikina ga au via wasea, me da yalovinaka ni da comment tiko online, me da tovolea me da tukuna ga na itukutuku e dina, baleta ni gauna e biu mai kina na misinformation, ko na itukutuku vata ga ya, ni da veiwasei tiko online, e rawa ni lai share-taki vakavica sagavulu na itukutuku e da veivosakitaka tiko ya. E caka tiko na veivosaki qoka. O koya ga vaka au a sa vakaraitaka oti, e dua na ka na tukutuku lasu e biu tiko mai, kau raica ni e vakamosiulu. Au sa oti ga ya, au sa mai off tu yani. Ina noqu sa raica na levu ni nodra sa lai curu mai eso me ra duavata tiko na itukutuku lasu koya sa wasei tiko ya. Tikina beka ya au via wasea. Vinaka. Vinaka Meri. Au varogoca toka ga na nomuni vakamacala, au vakasamataka, e? Kevaka, au vakasamataka vaqo, kevaka me ni ratou kaya mai ratou, ratou veikilai, se ratou beka ratou tiko vata mai vale. Sega, o koya tubu ga na nona dra, o koya sega ni tauvi COVID. Tubu ga na nona dra, ia ratou, ko sa kau kina valenibula, sa lai leqa sara. Ia, kevaka me a va ni ratou sega ni raica na COVID, e? Me va mada ya, ia. Kevaka me a va ya na rawarawa ni noda raica na COVID-19, ni dua e tauvi COVID-19, sega, ke a sega ni va tu qo na kena revurevu. Na kena veitauvi mai na mate levu qo, e? Na COVID-19. Kila, vaka me da sa, kevaka me a va ya. O sa raici kemudrau ga ni qo, sa na kila tiko o Miri e tauvi COVID-19, tou vakayawaki koya. You don't need to go to a doctor, you don't need to be tested. Kila, e sega ni gadrevi kece kina ya. Sa da na raica ga yani, da sa kila ni dua e tauvi COVID tiko. Io, ka ni rarawa ni sega ni va oya. Baleta ni au vosa tiko yani qo ni a tauvi COVID-19 ni tota. O koya, na gauna e tekivu mai kina na COVID, e tautauvata sara tu ga na vakasama ga kei na vuqa vei keda oqo, ni sega ni lasutaki na COVID. Va tu ya na nona vakasama. So na gauna sa dau katakata sara kina na neirau veitalanoa, baleta ni kila, au sa vakawilika ga na ka au wilika, au rogoca na ka au rogoca, au sa kila, sega, qo na ka dina, e veitauvi dina tiko na mate qo. Ia o koya, sa qai tukuna tiko ga o koya, sega, qo na matetaka ga. Va toka mai ya na nona tukuna toka o koya ni matetaka. Na gauna sa lai tekivu tauvimate kina o koya, sa oti beka e tolu na siga na kena sa tauvi koya tiko, sa keirau qai veikau i valenibula. Qai veikau yani i valenibula, ni sa, baleta ni tukuna o koya ni matetaka tiko ga. Io, o yau tale ga au sa raici koya baleta ni sa, kila, sa convincing na nona tukuna tiko o koya ni tauvi matetaka ga, au sa vaka meu lai vakabauta tale tiko ga kina, au sini tu sara tu noqu vakasama ni o koya sa tauvi COVID tiko, baleta ni keitou dau dara tu ga na neitou mask na veivanua kece keitou lako kina, sa sega mada ga na veilakoyaki, sa da tu ga vakadua, e. Oti ya na vuluvulu sa ia tu ga, na hand sanitizer ia tu ga, sa koya sara toka ga ya, da sa vakamuria vinaka tu na ivakaro. Ia, oti ya sa qai mai tauvimate o koya. O koya na ka e qai leqa kina ni lako tu ga o koya na cakacaka, veisiga, lako tu na cakacaka. Sa gauna sa tauvimate mai kina qo, tukuna tiko ga o koya ni tauvimatetaka. Me yacova sara ga na siga sa vaka sa sega ni cegu rawa kina, sa coravi koya na katakata, vaka ni da rai yani da na vakasamataka beka ni dua vaka e dua e tauvi pneumonia, e? E katakata, batabata, e va tu ya. Sa vakila ga o koya na bibi ni yagona sa keirau veikau i valenibula. Qai yaco ga ni valenibula, na gauna ya sa sini rawa mada ga ni da, o keda da veikau yani, sini rawa ni da curu i valenibula. Sa da lai veitalatala ga e mata ni valenibula. Keirau sa veitalatala ga i kea, au lesu tale mai o yau, mai wawa tiko na motoka, sa curu sara o koya. Qai curu ga ni a vica, oti ga e 2 na aua, sa qiri mai sa tukuni gona ni sa COVID, io. Kalougata ni se bera ni yacova sara yani na ivakatagedegede me sa lai soli vua na oxygen, se me lai curu. Tou sa vakasukai koya ga mai. Sa qai tukuni ga me mai quarantine i vale me isolate. Io. Keirau sa mani veikau ga mai, dua na rumu sa mai tu sara tu ga kina o koya, sa keba sara tu ga kina o koya. Qai ka au vakadinadinataka i ke na yaga ni gunu wai vakaviti. Baleta ni vakasamataka ni na loma ni tolu na siga sa tauvimate tiko mai o koya, keitou tiko vata sara tiko ga vakamatavuvale. Vuvu, surusuru, sa va sara toka ga ya, e vaka ga ni dua e tauvimatetaka. Ia. Na ka au sa qai cakava na gauna au sa kila kina ni sa COVID, kau mai na Stay Connected. Ko na gunu qo, vuqa vei keimami qo sa keimami mai gunuva tu na Stay Connected. Sa kau sara ga mai ya, au sa gumatuataka vei rau noqu gone yalewa ni rau via vakabebe vakalailai, au sa tukuna kedrau via bula, drau gunuva na ka qo, baleta ni kila, close proximity, ni da tiko vata ga na dua na vale. Keitou gunuva, keitou gunuva, me yacova sara ga na siga keitou lai test kina. Keitou sa sega mada ga ni vakamuria ko na tukuni mai dua ga na bilo na mataka, dua na bilo na yakavi, e, me vaya na noda gunuva na Stay Connected. Sega, au sa, gauna ga au nanuma kina, keitou gunu, au sa cakava sara toka ga vaya. Na gauna keitou lai test kina, keitou se bera ni curu me keitou lai test, keitou gunu tale. Au kauta tu na tavaya Stay Connected, kauta tu na lori. Rairai tu mai na nasi, keitou sa gunu na Stay Connected, keitou sa qai curu yani me keitou lai testaki. Io, ka ni marau ni keitou negative kece keitou. Keitou negative kece. O koya ga e positive. Io, na noqu talanoataka mai qo, baleta ga ni vaqo na qori na vakasama, e. Sega, o koya e matetaka ga. E tubu ga na nona dra, se mosi ga na ka qo, mosi ga na ka qo, e. Rupeni, o via kaya mai dua na ka? Asa, e toka sara ga vei au na italanoa qori, nomu talanoataki nomudou tamai, e? E levu era vakasara tale tu ga qori na nodra vakasama Viti. Sa tei, ia na mate tale ga, eda rawa ni rawarawa wale tu ga, e vakasara ga qori, vaka ga qori, vaka e dau vakavuviba sara. Ena so na itikotiko na matavuvale, au vinaka, au marautaka na nomuni kauta cake mai na vakasama qori. Me rawa ni ra kila tiko na lewe ni vanua vata kei so era na wekada na sarasara tiko mai. Ni qo e sega wale ga ni matetaka. Sa dodonu meda na qaqarauni kece kina vakamatavuvale. Ena ka bibi tale ga kina me sa da vakamuri lewa mada ga vei ira na tabacakacaka ni bula, sa ra tukuna me da lai cula kerekere, da gole yani. Da lai cula ena cula ni tataqomaki vei kemudou mai California. Qori e dua na iyaloyalo vinaka sa biuta mai qori nomudou ta, na bibi ni noda rogoca na ivakasala mai vei iratou na tabacakacaka ni bula, ena noda maroroya tiko na tiko savasava, oya meda vuluvulu tiko, da dara tiko na iubi ni mata, na ka kece ya. Vaka tale ga kina na nomu cula na icula ni tatarovi. Au kaya tiko vei kemudou e California, sa daumaka sara. Sa lai cula o ira na yabaki 12. Ia sa matavuvale taucoko sara, era sa ologi kece na icula ni tataqomaki. E levu tale na theology era na biuta mai. Au kaya, o keda, au vakasamataka, au vakamacala tu, o keda so na kawa ni tamata lasa. Vakasamataka na gauna lako mai kina na cancer. Taura mada na cancer. Sa vunau na taba ni bula. E ni vunau vaqo kece, io, sa dina sara vuniwai, sa dina, io. Kua sara ga na vakatavako e ka ca. Ia ni sa lakolako na taba ni bula sa lai biuta mai na pakete ni tavako, na ca ni vakatavako qo, sa taba sara ga mai. E? Sega. Tamata se lako lai volia ga. Oti ya me da qai lako vaqo ni valenibula sa, oi, le meu bula. Isa, sa via bula, na qai taroga, tou mate cava, sa tauvi koya na cancer, sa wili siga sara tu qori. O sa qai kere bula tu na gauna ya. Sega ni vakasala, sa soli makawa mai. Se na, au biuta tale tu ga meu tovolea meu kauta vata mai so na ka e sa ratou vakasalataka mai na tabacakacaka ni bula. Qo na gaunisala meda bula kina. Lako yani. Dua ya koya e tukuni tiko baleta na dua na vunau, dua na vuniwai ke au dau taleci koya. Vuniwai Tukana. Koya sa lako tu ga na taba ni tiko bulabula, tukuni tiko na mate sureti. Qarauna na kakana o kania. Bula vakaivakarau. Tamata rogoca, io, sa dina sara. Sa dina sara. And we do exactly the opposite. Sa lako tu ni vakasala. Qo sa baci tabacakacaka tiko ni bula. Sa mai tukuna tiko vei keda. Qo na iwali ni leqa. Meda cula na icula ni tatarovi. Ia sa, au kurabui sara ni levu tale na theology sa qai cigicigi mai. Au kila baleta beka na social media. Keda tale ga sa dau sarava tiko na social media, sa da nanuma tale ga ni da vakamasita, da vakatheology tale ga na ena ka ra vulica na vuniwai. They spend 6 years, 12 years studying to be a doctor. So qo ra raica ga na ka tukuni ena social media, sa ra nanuma tale ga ni ra vakadegree ena ka ni bula, se vei? Dina sara ga. Io, keitou sega ni vakadegree, sega ni keitou vakaivola ena tabana ni bula. Qo na veiwasei sara ga ena veika keitou dui lako curuma, me rawa ni soli vakasama tu kina, veivakararamataki tu so na ka o ni sega ni vakasamataka. Keitou mai veitalanoataka tiko yani qo me rawa ni na vakavure vakasama tale tiko ga vei kemuni. Vakavinavinaka tiko ki na kabani rua, oya na Vaccinate All 58, vaka kina na Center at Sierra Health Foundation, nodratou veitokoni rawa ni mai vakayacori tiko yani kina na veitalanoa qo, vakabibi tiko ena kena sa rawa tiko ni ra cula na yabaki 12 e California, ka veivakauqeti tiko vakalevu na Vaccinate All 58, me ra kau yani na gone ra lai cula. Ra kau yani na gone ra lai cula. Miri, e dua beka na ka o ni a via wasea mai? Au vakasamataka tiko ga na veika wasea tiko vuniwai Naboni. Ni na COVID, ni sa tauva e dua na COVID, e rawa ni kurabuitaki na totolo ni noda leqa. Baleta ni donu beka na ka au tukuna qo, baleta ni kana e loma. Sega, sega ni donu ya. Ko na ka ga wasea tiko koya, ni vaka ko na marama lako yani ya. E totolo wale ga na nona yaco yani, sa lai testaki, positive, lai leqa sara kina. Ia a sa tauvimate tiko ga mai vale. Na ka wasea tiko koya ni rawa ni totolo na noda leqa, e rawa tale ga ni kila ni da tauvi COVID tiko vakabalavutaki. Na tikina ya meda na kauwaitaka tiko baleta ni eda na sega ni rawa ni da na kila na gauna eda na leqa kina. Baleta ni e rawa ni ena vakatau tale tiko ga na sotia koya da, na vaccine koya da cula kina, koya vakawasea tiko koya meda cula rawa me gauna lako mai kina na COVID, sa tiko yani na sotia me sa ra tu vakarau, e? Sa ra tu vakarau tu na sotia na vaccine gona. Ko na tikina ya meda kauwaitaka, meda kauwaitaka na noda lai cula. Baleta ni qai lako yani na COVID sa na rawa ni tarovi keda mai na noda, tarovi keda mai na noda leqa. Dina. Vinaka, ya na vuna ko e bibi kina meda lai cula, e. E sega ni kainaki ni da sa na cula, sa na sega sara ga ni tauvi keda na COVID. Sega, ena rawa tiko ga ni na tauvi keda, ia ena sega ga ni na vaka sara, ena sega ni vaka i kemada. Na vuna, kena vunautaki tiko meda lai cula i California, e tukuni sara tiko ga kina ya. O na sega ni, e vuqa vei keda, da na sega ni curu valenibula, e rawa ni o na tauvimate, o na vakila ga vakalailai ga, oti ga sa oti. Ena sega, kevaka mada ga o curu valenibula, ena sega sara ni o lai curu sara ina ICU, ni o na lai yaco sara na ICU. Ya na bibi ni kena meda talairawarawa tiko ki na ivakaro ni noda cula. Baleta i California, i Merika mada ga qo, toso cake tiko na iwiliwili, totolo sara tiko na kena tete na Delta variant. Io, e kunei se sa vakadinadinataki tiko qo ni veitauvi tiko vakalevu, se totolo sara tiko na kena tete vei ira na veivanua eso ka ra vakabebe tiko, ra sega tiko ni via cula. Dua tale ga na ka au vakavinavinakataka ni tou tiko na tolu qo, kemuni na sema tiko mai, o keitou kece na lewe tolu qo, e tolu e duidui na icula keitou cula kina. O Miri na Johnson and Johnson, au kila ni o ni, kevaka o ni dau vakamuria vinaka na itukutuku ni veika eso me baleta na COVID-19, se na icula ni tatarovi qo. Johnson and Johnson, dua na gauna ya, na gauna se qai tekivu biu mai kina, e a mai levu era vakavuleqa sara vei ira, ia, qai laurai ni na leqa e vure mai na nona sega ni cula, se na noda sega ni cula, e levu cake sara mai na leqa ka vure mai ena icula, vakabibi tiko qo na Johnson and Johnson, ia oti ga sa mai oti tale. Koya, cula ga vakadua, o ni rai vinaka toka mai qori, ni raici Miri, ni dabe toka yani qo, se cula mai ya na vula o Maji, vakadua ga ena Johnson and Johnson, sega ni dua na leqa. Rupeni, cula ena AstraZeneca, Na tekitekivu ni vula o Me, sa da voleka ni vavaca tale ena qo na vula o Julai, sega tale ga ni dua na leqa. Keitou a cula ena Pfizer vaccine. Ia da cula vula o Okosita qai lai cula kina kena karua, e? Io, keitou na Pfizer, sega tale ga ni dua na leqa. Qo keitou veivakadeitaki ga yani vei kemuni me kua tiko na rere. Sa koya mada ga na vakarogo italanoa, sega ni, sega na betena, se me da vakauta, dua tiko na leqa levu e dau tiko tale ga vei keda qo, ni da rogoca ga e dua na ka. That's right. Without even thinking, se me da cakava mada ga na noda homework beka, dou sa vakauta sara. Ka beka eso era dau taleitaka beka ga mera vakauta na ka me dua e lai ciqoma e dua na itukutuku ni lako mai ke vua e dua, e? It's a big deal. It seems like it's a big deal. Io, sega tiko ni ra kila na usutu ni talanoa ya, na kena dina se na kena lasu, e? Sa totolo ga na noda vakauta. Ia na ko ga wasea tiko e Namiri, ena rawa ni na vakavuleqa tale ga kina vuqa. Kevaka o sega ni da, kevaka da sega ni vakabauta e dua na ka, sa da, io mada ga, kevaka au vakabauta se sega, au sa na maroroya toka mada ga. Ia, until I know the facts, au sa na qai dau wasea, se na qai veivakauta kina. Se cava beka nomudrau rai, bera ni mai cava tale na tou veitalanoa na noda tou iwase ni gauna oqo. E dua na tikina au via wasea tale ga na, wasea tiko. Carry on, Tovata. Koya wasea tiko vuniwai na bogi. E tiko tale ga e dua na Bula ko Lau na group page qoka. Ratou dau vakaitavi tiko kina eso na vuniwai. Ina so era, e tiko eso na ka ra vinakata mera kila, so na taro. Era biuta na nodra taro me ratou qai saumi taro tiko ratou na vica na vuniwai from Lau, e. Dua na tikina au rogoca o yau ni dua vei ratou qai wasea tiko o koya ni ko na veimate lelevu ko eda kila tiko na mate ni suka, mate ke diabetes, mate lelevu qoka, e kena, e gadrevi sara ga vakalevu me cula ina COVID. Ena lai vukea na veimate lelevu qoka. E dua na tikina au a rogoca niu varogoca tiko na nodratou video. Dua na itukutuku ya au via wasea. Na veimate lelevu ko e tiko vei keda, e vinaka sara ga meda cula ena lai vukea na veimate lelevu qo. E dua na tikina au rogoca au gadreva meu wasea. Vinaka, vinaka Miri. Rupeni? Bera tiko vakalailai na nodratou ciqociqo mai. So, ko na, au kaya tiko vei kei Viti mada, e? Vosota, e bula tiko na cagi ke, au kila ra yavala tiko beka na neitou tawa ni sikinala. E batabata tiko qai kaukaua tiko na cagi, au sega mada ni kila ra ni dro rogoci au se sega. Sega, na ka ga au via kaya qo, i ke i Viti. Na qo e dua na mate makawa na coconut wireless, e? I liu se dau veitalanoataki ga, kila, veitalanoataki ga. Ei, kila na ka qo, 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 e? Kila e totolo na kena tarai Viti taucoko. Me vaka beka e dua na ka e yaco mai na, mo ni tekivu ni yabaki qo, a lako mai na cava qo, na pyramid. O, koya na gaunisala ni caka ilavo rawarawa. Ue me da sotasota vata ga qai lako na nomu vakailavo va nomu group. E koya na pyramid se cava vata ga. Se koya na ka rawa ni koya e cava li na yacana. Na circle. E, koya na circle, e? Io. E kama na veigasau i Viti na kena share-taki na ka. E? O keda mada na, o keda mada ni Viti, e kama na veigasau na kena share-taki na ka qo. Bera na coconut wireless, bera na social media, so sa vakauta qai qiri tale. Sa tara. Totolo, curu mai, curu mai. E? Koya qo, e vaka tale ga kena vakasama e vaqo. Sa dua na ka, na ka qo, sega, sega, mo share-taka. E, same time, sa lako sara ga. I guess it's human nature, e? E vatu beka ga na noda, e vakarau na tamata, e? E dua na ka eda rogoca vaqo, sa da via wasea sara ga, ia sa na qai tiko ga na, sa na qai sega tiko ni da kila, e, E tukutuku dina se sega. Io. Tukutuku dina se sega. Ko ga na, ko na kaya ko gadrevi tiko meda na qaqarauni tiko kina. Da vakasamataka mada, vakasama mada vakarua ni bera ni o vakauta e dua na itukutuku, vakawilika mada, ya na noqu rai. Ia, o dau kaya tu, e tu ga na noda dui dodonu ya tu, ai. Tu na noda dui galala, dui vakatau vua, ia. Meda qai dau vakasamataka ga, ena kauta mai qo na vinaka, se na kauta mai na ca. Vakabauta na veiwasei tale ga qo, na tikina tale ga qo, sa mai cava tale tu ga kina na neitou veitalanoa ena noda iwase ni gauna oqo, keira veivosoti tiko ni caca vukavuka tiko vakalailai na nodratou isema mai noda, e sega na leqa. Keitou kerea tale ga mo ni qai wasea tiko yani, ni dau wasea tiko yani na veitalanoa oqo, me vaka ni veitokoni tiko kina na kabani rua, Vaccinate All 58 kei na Center at Sierra Health Foundation. Me baleta tiko ga na kena sagai tiko me vunautaki yani, me veivakauqeti tiko yani, me keitou veivakauqeti tiko ga yani, ni sa rawa tiko ni ra cula na yabaki 12 e California, kemuni na vagone tiko, era se tiko na yabaki ni bula na luvemuni ena yabaki 12, na vinaka me ra kau yani ra lai cula, meda na vakamuria tiko ga na ivakaro ka sa ra solia tiko mai na tabana ni bula. Ia, sa keitou mai cava tale tiko ga i ke, kila sa curu tale mai qo Rupeni me mai vakamoce yani vei kemuni. Miri, dua na ka ni via wasea? Ra vosota na marama, e dua na ka. Ra vosota au na marama, e dua na ka e leqa tiko vua na neitou misini katokatoni kena. Rai a vavala beka tiko neitou antenna i Viti, e vakavuna tiko na cavuka ni veitaratara, au sa kerea na nomuni veivosoti ena tikina ya. Au sa na vakamoce yani, vinaka vakalevu na vakasama, au kila ni totoka sara vakaoti. Vinaka. Vinaka, vinaka tauvata. Io, Miri Buadromo, Rupeni Matakibau, o na vu ni daku oqo. Mai cava tale tiko e dua tale na iwase ni gauna ni veitalanoa. Ena, ni qai nanamaki tiko mai na neitou veitalanoa ka tarava, ena dua tiko kina na noda vulagi dokai. Ena qai mai wasea tale tiko ga eso na ka e cakacaka tiko ena tabana ni bula e Merika, e tabana ni bula e California. Na qai mai tomani keda tiko yani ena noda iwase ni gauna ka tarava. Me yacova na gauna oya, maroroi tiko na bula, ni tei vakatani tale mada.